Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma akhrijna min zulumatil waham wa akrimna bi nuril faham. Waftah alaina bi ma'rifatil ilm. Wa hassin akhlaqana bil hilm. Waj'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innad dina 'indallahil Islam. Ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib rahimakumullah. Pada laoni mai pada patarekkai asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappinyameng simatana, to pada engkasi hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, ri munri pada purata sipasilennerengngi seddi pakkasiwiang parellutta, iyanaritu sempajang mangaribie sibawa berjamaah. Makkutoparo pemeng tenriallupai ritu massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah maghrib, sininna umma selleng malebbi pada engkae namasei Puang Allah Ta'ala. De naiseddingngi engkani ri lalenna seddie taung baru, yaitu 4 Muharram 1448 Hijriah. Ya. Seddi agguruang parellu ipaham makkeda, narekko tasselle sitaungnge, majeppu tattambasi umuru'e. Naiyakia iyaro tattambae jumlah wettu labe'ta. Sehingga parellu ijeppu ero makkeda, selain bertambah jumlah waktu yang lewat, semakin berkurang waktu yang tersisa. Jaji, narekko engka tau ipattentu umuru'na monro ri lino 60 taung, narekko taung riolo 40 ni taung umuru'na, tama iye taungnge 41, berarti pinikkuranni iyaro pole ri 60 taung umuru pura ipattantungngi ri Puang Allah Ta'ala ri lino. Nah, narimakkuannanaro sininna tomatoa silessureng malebbiki engkae pada namasei Puang Allah Ta'ala, mengawali pengajian kita pada kesempatan hari malam ini, ya, kita belajar untuk senantiasa hijrah. Ya. Dan bukan lagi model hijrah kita sekarang itu dengan onta. Pada-pada engkae naola Nabitta mellekke dapureng pole ri tanah Mekah lao ri Madinah, itu dengan menggunakan unta. Hijrah bettuanna berpindah tempat. Iyatosi idi hijrah engka ipakkelori ri lalenna perubahanna wettue, iyanaritu to melo ritu pancajiwi atuo-tuongeng ri lino iye, pine wettu, pine makanjai carata tuo ri lino. Ya. Pine ipahangi makkeda atuo-tuongeng ri lino iye, iyanaritu modala untuk makkamala, modala untuk makkareso. Makkamalaki bokong untuk asalamaketta ri esso ri munri, makkaresoki supaya weddikki mengngala. Ya. Nah, sehingga narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam bahwa ada tiga model manusia terkait dengan waktunya. Nomor seddi engka tau saro, nomor dua engka tau rugi, nomor tellu engka tau ilaknat, yarega cilakai. Ya. Tegainaro saro naseng Nabitta, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Narekko engka tau iyero essona lebbi makanja inai wenni. Ya. Iye taungnge iye makanja inaiya taung riolo. Fahuwa rabihun, iyanaro tau saro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, ya, mudah-mudahan engka manekki ritu ri lalenna iye kelompok engkae pada saro. Ya, termasuk usaha kita untuk bagaimana beruntung hidup di dunia ini dengan amal yang kita lakukan, tentu dengan menambah ilmu dan selanjutnya menambah amal. Jadi, ko tattambai paddissengetta, naluru tattamba tu yero pakkasiwiatta, majeppu ritu saroni. Dan alhamdulillah, ini merupakan pengajian pertama memasuki bulan Muharram pada tahun 1448 Hijriah. Nah, jadi usaha maneng ye supaya weddikki saro, ya, menghadiri majelis ilmu, haderekiwi pengajiangnge, na wedding ero tattamba paddissengengnge, yarega pene manessa ero paddissengetta, ya, dan kita menambah amal kita. Ya. Engka tu tau rugiwi naseng Nabitta. Mudah-mudahan de'ki gaga maneng ri lalenna iye kelompok rugie naseng Nabitta e. Tegai ero? Idza kana yaumuhu mitsla amsihi. Narekko iyaro essona pada-pada mui na iwenni. Ya. Narekko iye taungnge iye pada-pada mui na taung riolo, termasuk ki rugi. Narekko pengusaha, pabisnis, pada-pada mui modala'na laowe sibawa iyaro wassele'na lisue, kan de' nasaro. Ya. Pada-pada mui modala'na iyaro napakewe sibawa iyaro wassele' lisuna nasengai. Lisu modala'e, tapi de'gaga saro pole ri tujunna wettue, tenagae, dan lain-lain. Iko pada-pada mui, iyanaro naseng Nabitta rugi. Nah, mudah-mudahan kita tidak termasuk pada golongan yang rugi ini. Apalagi kelompok matellu naseng Nabitta, ai cilakani. Ya, dilaknat. Ya, tegai ro sininna tomatoa, nennia silessureng malebbiku engkae hadere, idza kana yaumuhu syarran min amsihi. Narekko iyero essona lebbi majapi ha naiwenni. Lah. Ya, iye taungnge iye naluru pene majami na taung riolo. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ya. Nah, jadi, inilah upaya-upaya kita supaya kita beruntung, ya, dengan menghidupkan, ya, menghidupkan, memakmurkan masjid, menghidupkan majelis taklim, ya, aktif untuk pengajian. Dan pada pengajian kita malam ini, kita mau membahas tentang akidah. Ya. Penting ini, Bapak Ibu. Ya. Termasuk i wajib ain magguruiwi yasengnge akidah ri lalenna agamata. Wajib. Ya. Jadi tellung rupa tu, ya, ri lalenna agamata. Akidah, kemudian syariat, kemudian akhlak. Narekko iye bara'i bangunang, iyenahe akidae kaminang mariawa. Mariawa onronna ri tujunna bangunangnge, itellae ritu pondasi. Narekko seddie bangunang, matedde'i pondasinna. Ya, insya Allah, agi-agi toppo matu bangunang yase'na, wedding ritu makanja tettonna. Nah, ini penting ini akidah. Ya. Jadi, mari kita sama-sama untuk belajar sedikit demi sedikit terkait dengan akidah ini. Aga parellunna to magguru akidah, sininna umma selleng malebbi engkae hadere. Iya makkokkoe Bapak Ibu e, orang sudah bebas untuk, ya, memberikan pertanyaan atau sudah bebas berpikir sebebas-bebas mungkin. Ya, okko ibuka-bukai HP-ta, apakah media sosial melalui Facebook, TikTok, atau YouTube, ya, segala rupa ni koro permasalahan nabahas rupa tauwe, ya, termasuk ni ritu nakkutanang padatta rupa tau makkeda, tongeng muga ero engka yaseng Puang? Ya. Tongeng muga ero engka yaseng Nabi? Tongeng muga ero engka yaseng esso ri monri? Ya. Iyaro pakkutana-pakkutana bangsana iye, ada memang sekelompok manusia bukan bertanya untuk mengetahui, tapi ingin menanamkan kepada kaum muslimin dengan pertanyaan-pertanyaan yang bisa meragukan. Iya, narekko degaga iyaro pemahaman untuk bali pakkutana makkeda, apakah betul engka yaseng Puang? Makkedaki, iyo di, apa de je nengka nairitai? Koeni mo. Apakah betul engka yaseng Nabi? 1400 tahun yang lalu nasalaita Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan wafatnya. Apakah ketika kita menjawab bahwa betul ada Nabi dengan memperlihatkan makamnya, pasti pertanyaan orang-orang yang ingin mengacaukan atau memberikan keragu-raguan kepada kaum muslim, makkeda, tongeng muagaro makkeda iyaro engkae ritu ko Madinah sebagai makam Rasulullah, apakah betul jasad Nabi yang dimakamkan di situ? Nah, itu. Jadi, tania je jawaban naelo iyaro rupaku, tapi samanna makkeda melomi timbulkan iyaro abata-batangengnge makkeda, betul, apakah betul memang seperti itu? Apalagi narekko mabbicaraki masalah alam gaib. Ya, engka ga yaseng esso ri monri, engka ga yaseng passessa, sessa kiburu, engka deje gaga. Kalau tidak dengan pengetahuan terkait dengan akidah, maka, ya, kita bisa saja semakin tinggi keraguan-raguan kita dengan agama kita, ya, yang pada akhirnya, ya, kita berada pada keraguan, tidak yakin. Sementara akidah ini adalah keyakinan. Ya, jadi inaro manfaatna, melo iritu ipateddeki keyakinannya ri tujunna agamata. Yang kedua, ya, kita bisa mempertahankan dengan jawaban-jawaban ketika ada orang yang mempermasalahkan. Terlalu besar volumenya mungkin. Ya. Narampe Puang Allah Ta'ala renna akorang malebbi makkeda, "Innad dina indallahil Islam." Ya. Sesungguhnya agama yang diridhoi oleh Allah itu adalah agama Islam. Ya, narekko yakkatenninni aya'e, makkedai agamata, agama asellengengnge tongengngi, maka agama lain juga akan mempertahankan agamanya. Namuje idi tongeng tokki. Misalnya agama Kristen, agama Hindu, pasti dia juga mengatakan, "Betul agama kita." Kita Islam ini dengan ayat ini, agama yang diridhai oleh Allah adalah Islam. Kita yakin dengan itu. Ya. Nah, dengan belajar akidah dari kata aqada, ya, akad artinya ikatan. Itu ikatan. Jadi misalnya akad nikah. Ya. Akad nikah artinya ikatan pernikahan. Nah, iyanaro sioi hubunganna seddie orane makkunrai gangka hallala iyaro hubunganna. Ya, akad. Ya. Nah, kemudian akidah artinya mengikat, iyaro wedding sio iyaro keyakinatta sehingga de nakalari-lari. Dengan mengatakan akidah, maka engka ritu makkebettuang makkada yang mengikat semua keyakinan kita untuk mempertahankan keyakinan dalam agama. Ya, jadi passio iyaro akidae. Ya, passio. Nah, dalam akidah ini, iyaro engkae parellu ibahas ri lalenna, ya, ada tiga bagian. Ya. Tiga bagian, ya. Yang pertama adalah ilahiyat. Ya, bagian kaminang parellu ri lalenna yasengnge akidah, iyanaritu pekko cara wedding, ya, yisseng iyaro Fuang Allah Ta'ala. Ya, kemudian bagian kedua, nubuat. Ya, irissengngi nabinna iyarega surona. Kemudian sam'iyat, engka nabahas ri tujunna ritu alam-alam gaib. Ya. Anu, Kak, apa mau dikurangi volumenya sedikit? Nah, baik. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, membahas tentang keberadaan Allah, itu kita membahas tentang sifat Allah, yaitu sifat wujud. Ya, engkangenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Ada dalil akli, ada dalil nakli. Dalil akli yaitu dengan alasan-alasan pemikiran yang membuktikan keberadaan Allah. Ya, kemudian dalil nakli adalah terkait dengan dalil dari Al-Quran dan hadis. Ya. Jadi, engkangenna Puang Allah Ta'ala, dena naweddikki ragu-ragu makkada apakah betul ada atau tidak. Itu sifat wajib dimiliki Allah. Wajib napunnai Puang Allah Ta'ala yasengnge sifat wujud. Ya, aga naro contona, dallelena secara akkaleng, makkada sininna anu-anu engkae taita ko lalenna masigi'e, iya, detu nateppa engka bawang. Iya. Ye mic e ipake maccarama. Ye, de nateppa engka bawang. Ye HP we ipake ma'rakangi. Ye, de nateppa engka bawang. Sujjadangnge ipake suju, waie, de nateppa engka bawang. Ya. Ini semua adalah ayat. Artinya ayat tanda. Ya. Alam ini namanya alam, dalam bahasa Arab itu namanya alamat. Jadi alam ini adalah alamat. Alam ini adalah ayat yang membuktikan engkangenna Puang, alam dan segala isinya itu adalah dalil, bukti makkeda engka Puang Allah Ta'ala. Nasaba de nateppa engka bawang. Siapa yang mengadakan, siapa yang menciptakan? Nah, itulah Allah yang Maha Pencipta. Jadi, Sifat wujud bagi Allah wajib dengan dalil segala yang ada, ada yang mengadakan, dan itulah Sang Pencipta. Ya, Sang Pencipta. Ya. Engka melo makkalengi makkeda, narekko Puang Allah Ta'ala engka, ya, kan makkeda kendange, semua yang ada, ada yang mengadakan. Narekko Puang Allah Ta'ala engka, niga pogangkai? Nah, maka sifat yang wajib dimiliki bagi Allah adalah mukhalafatu, ya, lil hawadis. Ya, berbeda dengan yang baru. Ya, yero idi, ya, termasuk baru ki, nasaba pura degaga naluru engka. Mic ini, HP ini, air, sajadah, masjid, alam, ya, dari asalnya tidak ada menjadi ada, itu si Puang Allah, langkangenna Puang Allah Ta'ala, itu berbeda dengan yang baru. Ya. Wajib napunnai Puang Allah Ta'ala makkeda de napada pancajinna anu pura degaga naluru engka. Ya, sifat Allah wujud, ya, ada dengan keberadaannya. Ya, jadi ini bisa memperdalam rasa dalam beribadah, ya, bisa memberi rasa bahwa betul-betul iyaro ko to massempajang engka risompa. Ya, dengan sifat Allah yang wujud, ya, sifat Allah yang ada. Nah, demi nawedding ko to massempajang, kalari-lari pakkitae. Namuniro sitongenna, agi-agi natuju pakkitatta, itu memberi tanda bahwa adanya itu karena Allah yang menciptakan. Ya, tapi iyaro ko massempajakki, iyatunaro melo yonroi suju, ya, irita, supaya dena mega gangguan. Ya. Tapi di luar salat, apapun yang kita lihat, ya, engka manengngi mancaji tanra, ya, tembus bahwa adanya yang saya lihat, ya, itu ada yang menciptakan, dan yang menciptakan adalah Yang Maha Pencipta, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasanya tu engka istilah makkeda, ko mitaka iya anu, ya, ko mitaka misalna pong aju, tania pong ajunna wita. Tapi yang saya lihat secara batin adalah penciptanya. Ya, ko witai tauwe, ya, namagaretta korani, tania taunna wita magaretta. Tapi mancajiwi alamat makkeda begitu kuasa Allah menciptakan hambanya dengan ganteng seperti itu. Ko mitaki makkunrainna cantik, tania je makkunrainna wita, tania cantikna, tapi iya pancajiengngi. Jadi kalau di luar salat itu mengarahkan kita untuk senantiasa berzikir kepada Allah, nasaba sininna anu-anu engka irita, ya, yang kita ingat adalah penciptanya. Ya, jadi beribadah, ya, dengan memberi kualitas, dengan memahami, ya, sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah. Ya, sifat wujud, sifat adanya, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, ya, berdiri sendiri. Ya, wahdaniyah, Puang Allah Ta'ala, Puang sewwai, kudrat, kuasa, sifat iradat, menghendaki, sifat ilmu, mengetahui, hidup, basar, dan lain sebagainya. Jadi itu mancaji dasar ri tujunna pembahasatta terkait dengan, ya, akidah ini. Jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu terkait dengan ilahiyat, dengan sifat-sifat yang wajib dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kemudian, ya, kita ke sifat nubuat. apa, bagian nubuat, ya, nabi dan rasul Allah, ya, sam'iyat, gaib. Jadi, iyaro mancaji pong ri tujunna pembahasan akidah e, iyanaritu lisui pemeng ri ennengnge rukkunna agamata. Ya. Jadi, iman kepada Allah, iman kepada Rasulullah, iman kepada kitab Allah, iman kepada malaikat, iman kepada hari kemudian, dan iman kepada qada dan qadar. Ya. Nah, sebelum kita lanjut membahas tentang masalah ini, ya, sebagai dasar-dasar dulu, ya, ya, mungkin sampai di situ dulu terkait dengan materi, ya, dengan sifat Allah yang 20, ya, namun belum kita baca semua. Ya, tapi yang kita harus kenali dulu dari awal adalah dengan sifat wujud atau adanya Allah, ya, dengan tanda atau alamat yang dimilikinya adalah segala sesuatu ada karena ada yang mengadakan, dan itu adalah, ya, Sang Khalik atau Yang Maha Pencipta. Ya, siapa tahu dari jamaah ada yang mau menambahkan ataukah, ya, apa hubungan dengan ibadah kita terkait dengan akidah ini? Ya, belum kita masuk pada akhlak dan syariat, ya, namun kita bahas dulu terkait dengan, ya, pondasi. Ya, kalimat tauhid yang harus kita perkuat, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Ya. Lalu kemudian kita berdiri tegak salat, diatur oleh syariat, lalu kemudian sifat-sifat dalam syariat atau dalam salat misalnya itu bisa kita jadikan sebagai akhlak baik kepada sesama, ya, maupun kepada Yang Maha Pencipta. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira sampai di sini dulu terkait dengan hal-hal dasar mengenai akidah tadi. Ya, mudah-mudahan target kita, ya, semakin mempertebal keyakinan dan lebih memberi kualitas yang dalam terhadap ibadah kita yang menjadi target, ya, semakin hari semakin bisa kita ibadah lebih baik, ya, sebagai akhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira cukup dulu. Mungkin ada hal-hal yang ingin didiskusikan terkait dengan hal ini. Jadi, kita sama-sama belajar sedikit demi sedikit. Ya, tabe sininna tomatoa malebbiku, iyanaro jolo nangnge materi, ya, mari kita diskusikan kalau ada yang penting, yang bisa lebih memberi kualitas pada ibadah kita. Ya, sebelum lanjut pada bagian-bagian selanjutnya. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dasar awal atau awal dari pengajian kita ini. Tapi untuk lebih mempersiapkan diri menghadapi, insya Allah, bulan depan, kira-kira materi apa yang akan diutarakan bulan depan? Terima kasih. Iya. Ini untuk malam ini umum-umum saja dulu dengan akidah, syariat, dan akhlak. Mungkin pengajian berikutnya, Pak, ya, kita lebih penerapan ibadah, syariat dengan pendalaman dalam menghayati ibadah itu. Ya. Misalnya, ko tettettonna massempajang. Ya. Sebelum kita takbir, ya, dengan berdiri tegak, lalu kemudian persiapan untuk takbir dengan niat, misalnya, ya, seperti itu. Ya, ketika mengangkat tangan dengan mengatakan Allahu Akbar, Allah Maha Besar, ya. Nah, di situlah apa yang harus dihilangkan dengan takbiratul ihram itu dan apa yang harus dimunculkan. Ya, apa ko to massempajang na misalna dengan takbiratul ihram, engka anu harang ipogau ri lalenna sempajangnge nasaba ko ipogau'i, rusak i sempajangnge. Apa yang harus diadakan? Misalnya memahami makna setiap bacaan dalam salat itu mengantarkan kita lebih khusyuk pada salat. Ya, misalnya, ya, penerapan dalam ibadah atau syariat. Ya. Jadi untuk pengajian pertama ini sepertinya merangsang dulu. Merangsang dulu apa yang butuh disampaikan kepada jamaah. Ya. Dan saya agak berat sebenarnya karena yang dihadapi ini kan beda ketika anak-anak, ya, kemudian mahasiswa, ada pemikiran ini, pemikiran-pemikiran akidah ini terlalu melebar. Ya. Ya, dan yang kita mau bahas akidah, ya, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, ini juga yang kadang-kadang menjadi pertanyaan. Apa itu Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ya, karena ri lalenna ya agamata ye pada naseng maneng mui alena makkeda Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, misalnya, ada organisasi Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Organisasi ini juga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meskipun dalam penerapan syariat, ya, engka perbedaan. Ya, ada perbedaan. Ya, baik. Jadi, akidah, ya, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaseng ahlu artinya kelompok. As-sunnah artinya kelompok yang mengikuti sunnah Nabi. Ya. Ahlus Sunnah wal Jamaah termasuk mengikuti Khulafaur Rasyidun, sahabat Nabi yang empat. Jadi, narekko engka muki makkatenning pole ri haddese'na Nabitta, ya, yang disebut juga dengan sunnah, kemudian mengikut pada empat sahabat sebagai Khulafaur Rasyidun, ya, maka kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, jadi, pada naseng alena tauwe Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya, meskipun ada perbedaan dari segi penerapan syariat. Ya. Tapi kembali bahwa kalau akidah yang menjadi dasar, boleh beda dari segi syariat. Ya, misalnya membahas tentang fikih. Ya, de marigaga ero engka perbedaan pemahaman atau perbedaan pengamalan ri tujunna yero fikih syariat e. Ya, tapi yang namanya mentauhidkan Allah, mengesakan Allah, itu ya, de nawedding sisala koro. Bahwa ketika kita mengatakan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah, maka itu tidak ada perbedaan. Ya. Tidak ada, Allah yang satu, Allah yang esa. Ya, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, Allah tempat kita bergantung, Allah yang tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ya, nah, itu. Ya, jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, saya kira barangkali itu Bapak Ibu. Ya, mudah-mudahan pengajian selanjutnya bisa lebih memudahkan kita, ya, memahami lagi. Ya, kita kembali pada target kita dengan inna dina indallahil Islam, agama yang diridhoi oleh Allah adalah agama Islam, lalu kita ikat dengan sekuat-kuatnya. Melo isio makkeda betul-betul agama engka napuri Puang Allah Ta'ala, ini tu agama asellengengnge, ya, dengan kita menyembah pada zat dengan sifat adanya, dengan sifat kidamnya, sifat baqa, qiyamuhu binafsi, wahdaniyah, dan selanjutnya. Ya, saya kira itu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai tambahan untuk kesempatan ini, ya, bahwa kita berada di bulan Muharram ini, ya. Bulan Muharram biasai tappa napahami ero siji selletta makkeda Muharram, haram. Ya, sehingga ada yang memahami bahwa bulan Muharram ini tidak baik. Ya, padahal Muharram artinya bulan yang memiliki kemuliaan. Ya, ye uleng Muharram ye engkai ri eppai uleng napancaji Puang Allah Ta'ala uleng malebbi. Ya, narampe Puang Allah Ta'ala na Quran makkeda, "Inna iddatasy syuhuri indallah isna asyara syahra." Majeppu ritu 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala ri lalenna sitaungnge. Ri lalenna 12 uleng engka eppa istilah ritu asyhurul hurum, bulan haram. Ya, bulan mulia. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, kemudian Rajab. Nah, ko engka tau pahangi makkeda de napogau-gau ri lalenna bulan yang mulia ini, bulan haram, nasaba majai, ini yang harus diluruskan. Ya, nasaba dia masuk pada ranah akidah. Ya, jaji aja lalo gaga pole ri idi siji umma sellengnge makkeda majai ye ulengnge. Ya, nasaba narekko tamai keyakinan majeppu ritu madosaki ri Puang Allah Ta'ala, nasaba justru sibalikenna, ya, uleng malebbi. Ya, uleng malebbi. Jadi, hati-hati ki pahami. Iya pale ko de naipake mappogau, cukup makkeda napakalebbi Puang Allah Ta'ala wettue. Ipakalebbi toi untuk ipake makkasiwiang. Gangka de jolo to melo mebu acara supaya weddingi terfokus iyero wettue untuk ipake makkasiwiang mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Ya, nasaba iyatu uleng malebbi e, iya termasuk bulan Muharram ini, matanrei derajatna appalangnge narekko engkai pogau, ya, ibadah, ya. Tapi hati-hati ki, matanre toi ritu dosana narekko ja ipapole ri lalenna. Ya, Ibnu Katsir menjelaskan bahwa, ya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wala tazlimu fihinna anfusakum." Aja lalo mugau bawangi alemu ri lalenna uleng ripakalebbi'e. Aja mugau bawangi alemu. Bettuanna aja mugau bawangi alemu, aja murugi ri tujunna wettue gangka de naipakkegunai untuk makkamala. Ya, nasaba ipalleppi-leppi appalanna deceng engkae ripalpole. Nomor dua, aja mugau bawangi alemu, bettuanna aja mumalomo pogau dosa. Aja mumalomo pogau dosa, apa matanre toi dosana. Nah, inilah bulan Muharram, bulan mulia. Ya, jadi mau dimuliakan ini dengan memanfaatkan dengan baik untuk beribadah. Ya, aja lalo gaga pahangi makkeda anu, pemmali, ya, pemmali. Ya, esso aga natama iyaro Muharram. Esso aga naompori Muharram naseng esso Salasa. Naseng, aja lalo mupake iyaro essoe sitaung, sitaung mangoloe. Ya. Nah, aja lalo mupake aga bettuanna iyaro. Aku ini ro monro naccekkengi keyakinan. Magana aja lalo mupake. Nasaba engka paham makkeda maja. Tapi mari kita pahami bahwa ipakalebbi wettue gangka degaga appogaukeng ri lalenna iya weddingngi ritu pasibuki dan lalai daripada beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira narekko makkuro keyakinangnge makkeda iye uleng Muharram de naipake mappogau nasaba engka pemmali-pemmali ipahami, Kenroi monro kesalahatta dalam hal akidah ini. Ya. Iyanatu nanabage-bage to panritata, ya. Dengan ada namanya tauhid, misalnya rububiyah, ya, uluhiyah. Ya, bisa semua nanti dihubungkan itu. Ya, tauhid rububiyah, Allah yang Maha Menciptakan. Iyaro idi rupa tauwe, narekko engka ipogau, manessa mangka engka bahan bakunna. Ya. Narekko engka makkunrai makkebbu barongko, bukan dia sebagai pencipta. Ya. Nasaba anu engka memang na bahanna, engka utti bonyo, engka golla, engka daung utti, nappa nanasu, jaji barongko. Dia bukan pencipta, nasaba anu engka na bahan bakunna. Iyaro idi rupa tauwe, jajiki. Nah, dalam penciptaan manusia itu, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Ancajingetta idi rupa tauwe dari tanah, tanah liat. Ya. Ya. Kemudian napancaji Puang Allah Ta'ala, napancajiki ri onroang amangnge itu dalam rahim seorang perempuan, rahim ibu. Ya. Bahan bakunya dari mana? Ya. Dari sari makanan. Sari makanan itu dari mana? Dari tanaman, tumbuh-tumbuhan, dari makanan. Makanan itu dari mana? Dari Allah. Nah, dari Allah. Jadi tauhid-tauhid seperti ini, ya, mengarahkan kita bahwa yang menciptakan itu Allah. Iyaro idi rupa tau ko engka ipogau, maccami rakit i, anu engka memang na bahanna. Tapi Allah mengadakan sesuatu yang tidak ada. Nah, itulah salah satu bukti sifat kudrat, iradat Allah, Maha Kuasa, Maha Berkehendak. Nah, itu. Jadi, iyaro matu termasuk weddingngi bage-bage matu koro, Pak. Ya, tega iyaro naonroi tassala pemahamangnge narekko engka pahang ri tujunna pemmalie. Tegae tassala narekko engka gau-gau napogau tauwe, lao ko saloe bawa gaga, tegae tassala. Bermasalah maneng ero. Ya, seperti baru-baru kejadian gempa lagi di Palu. Ya, komi anue media irita, makkeda engka hubunganna pura tauwe nonno ko saloe bawa gaga. Bawa gaga. De nametta iyaro kajajiang si gempa. Apa yang salah? Nah, apa yang salah? Iya maneng ro melo ipallempu, diluruskan supaya kita tetap mengesahkan Allah, baik dari segi penyembahan, kesiwiaki untuk Puang Allah Ta'ala, ya, dari segi penciptaan, degaga pancaji sangadinna Puang Allah Ta'ala, dan lain sebagainya. Ya, saya kira itu yang menjadi gambaran ke depan. Ya, meskipun malam ini terkesan umum-umum saja, tapi insya Allah mudah-mudahan bisa lebih mengarah nanti pada pengajian selanjutnya. Terima kasih jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, semoga Allah memberi kita hidayah dengan ilmu, ya, memberi kita pemahaman dan terlebih hidayah untuk mengamalkan ilmu yang kita miliki. Saya kira cukup. Mari kita tutup dengan sama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam, wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.